Quiz El regne animal. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctist, animals. Animals. Molt bé. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctists, animals. Bacteris. Molt bé. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctists o animals. Fongs. Molt bé. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctists o animals. Plantes. Molt bé. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctists o animals. Protoctist. Molt bé. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctists o animals. Animals. Molt bé. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctists o animals. Bacteris. Molt bé. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctists o animals. Fongs. Molt bé. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctists, animals. Plantes. Molt bé. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctists, animals. Protoctist. Molt bé. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctists, animals. Animals. Molt bé. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctists o animals. Bacteris. Molt bé. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctists, animals. Fongs. Molt bé. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctists, animals. Plantes. Molt bé. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctists, animals. Protoctist. Molt bé. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctists o animals. Animals. Molt bé. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctists o animals. Bacteris. Molt bé. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctists, animals. Fongs. Molt bé. A quin regne pertany? Plantes, bacteris, fongs, protoctists, animals. Plantes. Molt bé. Si te ha gustado el vídeo, dale un like, deja tu comentario y suscríbete al canal. Gracias por ver el vídeo.